Il donne, tu donnes, qu'il donne, qu'elle donne, que nous donnions, que vous donniez, qu'il donne, qu'elle donne. C'est le verbe de donner au subjonctif présent que je donne, que tu donnes, qu'il donne, qu'elle donne, que nous donnions, que vous donniez, qu'il donne, qu'elle donne. Que je donne, que tu donnes, qu'il donne, qu'elle donne, que nous donnions, que vous donniez, qu'il donne.